Semana Mundiál Susubeen Inan iha tinan 2026. Povu doben Timor-Leste tomak, aman, inan no família sira hotu iha Kristu nia domin. Ho haksolok no gratidaun ba Maromak, ita hamutuk selebra Semana Mundiál Susubeen Inan tinan 2026, ne'ebé selebra kada tinan husi loron 1 to'o loron 7 fulan Agostu, ho tema importante ida-ne'e: Susubeen Inan, investimentu di'ak ba jerasaun saudavel. Tema ida-ne'e lori ita atu reflete kona-ba valór moris umanu husi nia hahú. Moris ida-idak mak don Maromak nian, no tenke simu protesaun, domin no kuidadu dezde momentu ne'ebé nia moris. Susubeen inan mak prezente naturál valiozu ida ne'ebé Maromak fó ba inan sira atu sustenta no proteje sira-nia oan liuhusi inan nia susubeen. Iha família ida, inan mak símbolu domin, sakrifísiu no dedikasaun. Bainhira inan fó susu ba nia oan, nia la fó de'it ai-han ba isin, maibé fó domin, seguransa no esperansa ba futuru. Ligasaun entre inan no oan ne'ebé hahú husi susubeen inan sai fundasaun ida ba dezenvolvimentu emosionál, sosiál no espirituál labarik nian. Igreja Katólika hanorin katak família mak igreja doméstika ne'ebé eduka no forma labarik sira iha valór moris nian. Tanba ne'e kuidadu ba saúde inan no oan mak responsabilidade família, komunidade no sosiedade. Ita hatene katak susubeen inan mak dalan ida ne'ebé efetivu tebes hodi promove saúde no nutrisaun di'ak. Susubeen inan ajuda prevene moras, promove kresimentu saudavel, no prepara labarik sira atu sai ema ne'ebé forte no produtivu iha futuru. Oan ne'ebé saudavel ohin mak sei sai líder no konstrutór Timor-Leste ne'ebé forte iha futuru. Sagrada Eskritura hateten, kala feto ida bele haluha nia bebé kariñu la iha ba oan ne'ebé nia moris? Maske nia haluha, ha'u sei la haluha ó. Liafuan Maromak ida-ne'e lembra ita katak domin inan nian mak refleksu ida husi domin fiél Maromak nian. Tan ne'e proteje no apoiu susubeen inan mak forma ida atu valoriza dignidade moris umanu hosi hahú moris. Tanba ne'e, ha'u hakarak apela ho laran tomak ba sarani sira hotu. Ida, inan sira atu valoriza no kontinua fó susubeen inan eskluzivu durante fulan 6. Rua, inan servisu-na'in sira iha fatin ne'ebé de'it nafatin fó susu ba bebé no wainhira dook iha oras balun tenke hois hela nia susubeen atu fó hemu ba bebé. Tolu, susubeen inan hanesan prezente murak husi Maromak wainhira tau nia kriatura ida iha mundu. Haat, aman sira akompaña no apoiu sira-nia feen no ho domin no responsabilidade. Lima, família sira kria ambiente ne'ebé favoravel ba aleitamentu maternu. Neen, komunidade no instituisaun atu promove edukasaun no apoiu ba inan no oan sira. Hitu, autoridade públiku no entidade relevante sira atu kontinua investe iha programa sira ne'ebé promove susubeen inan nian. Ualu, ita rohan intersesaun husi Maromak nia domin atu akompaña inan hotu-hotu iha sira-nia misaun hanesan fó moris no kuidadu ba sira-nia oan sira. Hamutuk, ita haklaken susubeen inan investimentu di'ak ba jerasaun saudavel. No ita promove susubeen inan eskluzivu, labarik saudavel, família forte, Timor-Leste forte. Maromak fó bensaun ba ita hotu.